Mbuo caux ninh mbuo juangc jienv baaux nzung oc. 78. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv beu jienv mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn nyei. Ih hnoi se buatc camv dauh nyei, yaac laengz zingh yietc zungv yaac dongh hnyouv nyei, wuov waac yaac mbenc nyanc mbenc hopv aengx caux jienv zuqv jienv mbuo mienh ga'naaiv lo haaix daaih dangh mbuo bun Janx mangc gaax mbuo nyei zorng-zuqv hnangv haaix nor. Laengz zingh camv oc. Caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem 78 nzung ndaauv naaiv oc. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, ganh laengz daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv jiez daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic weic Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Jiex mingh aengx juangc jienv baaux yiem 127, feix duqv yie hiuv 1000 nyungc waac weic ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yietc zungv caux jienv cuotv qiex oc. Feix duqv yie hiuv 1000 nyungc waac weic ceng yie nyei Njoux Ziouv, hnamv taux ninh nyei en ndongc haaix hoc, maiv maaih waac gauh ceng Ziouv. Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen, benx baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Tov tengx yie haih zunc Ziouv nyei doz, bun mienh taaih ninh nyei mengh. Yie yietc muangx haiz Yesu nyei mbuox, tengx yie hnyouv duqv baengh orn. Yie zorqv mv-baac haiz Ziouv nyei mbuox, yie nyei hnyouv ziouc njien-youh. Ziouv daaih hingh jiex baamh zuiz nyei qaqv, Ziouv weic yie liouh buv nziaamv. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux duqv nzengc, yaac guangc nzengc yie nyei zuiz. Tin-Hungh nyei Dorn weic mbuo siev maengc, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo hnyouv. Ninh fongc horc ganh weic njoux maanc mienh, Ziouv zoux mbuo nyei zuiz njoux. Mbuo haiz hnangv naaiv nyei fai? Hnangv nzung gorngv nor, mbuo haiz mbuo maaih nzauh mv baac mbuo haiz Ziouv nyei mbuox liuz nor, mbuo ziouc haiz hnyouv kuh yiem nyei orqc. Mbuo yie haiz gorngv Ziouv Yesu nor, mbuo nyei hnyouv ziouc haiz kuh yiem nyei orqc. Aengx caux jienv cuotv qiex baaux yiem 68 nzung ndaauv orqc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, biux mengh yiem Ziouv Yesu, yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Naaiv zoih hlo nyei en beiv hnangv cing-nzengc nyei wuom, haih nzauh duqv nzengc hnyouv gu'nyuoz nyei yietc zungv zuiz. Ziouv Yesu biux mengh zaangc Diex ganh njiec baamh gen, weic oix tengx zuangx mienh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, beiv hnangv cing-nzengc nyei wuom, nzaaux duqv yie nyei wuonh bun njien-youh yie buangh eix. 238, Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac zanc naaiv yaac taux norm hlaax naaiv yaac benx mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hlaax orqc. Liuz nor aengx benx aengx laengz zingh ziex nyungc nyei, laengz zingh Ziouv bun mbuo nyungc-nyungc longx nyei orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ceix fuqv bun kungx longx nyei hnangv yiem yie nyei maengc. Ziouv longc hnyouv gouv longc norm-norm zaux mbiec, yaac zuov jienv yiem yie sin hlen. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuox dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv yungz longx yaac zungv benx zien orn lorz yie hnyouv. Haaix zanc buatc zeix daaih nyei ga'naaiv mingh gorngv yie wuov, ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuox dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ganh dauh ceix ninh nyei Dorn se dongh Ziouv Yesu, dongh siex maengc bun mbuo wuov dauh biaux nduqc daic nyei jauv, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Aa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuox dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Jiex mingh ih hnoi mbuo aengx maaih nyanc singx hnaangx oc, nyanc baaux naaiv 292 naaiv yietc zungv souv jiez sin caux jienv yie mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, daaih daic weic mbuo, ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo kungx haih laengz zingh hnangv. maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv baac Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo oc, cingx daaih siev ninh nyei maengc weic mbuo yietc zungv. Caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem 292, Lomh nzoih daaih zipv singx hnaangx oc. Mbuo lomh nzoih daaih zipv singx hnaangx guei njiec yiem ziouc nza'hmien. Zipv cing-nzengc haic nyei singx njuov guei njiec yiem ziouc nza'hmien. Ih zanc yie guei njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac oix cau hmien. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun. Mbuo lomh nzoih daaih zipv singx hnaangx guei njiec yiem ziouc nza'hmien. Zipv cing-nzengc nyei a'ngunc wuov guei njiec yiem ziouc nza'hmien. Ih zanc yie guei njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac oix cau hmien. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun. Mbuo lomh nzoih ceng Ziouv Tin-Hungh guei njiec yiem ziouc nza'hmien. Bun mbuo baaux singx nzung ceng Ziouv guei njiec yiem ziouc nza'hmien. Ih zanc yie guei njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac oix cau hmien. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun. Laengz zingh zuiz njoux.